Principiando del octubre 24, el Maritime Industry Authority y Philippine Coast Guard ya principia con el Operation Undas. Pura na inspeksyon na mga barko, konsentrasyon también del agencia amo para ofrecer asistencia con mga pasahero por medio del Diila Assistance Desk. A según con el director regional del Marina, Attorney Irving Saipudin, el Assistance Desk puede atracar mga pasahero para llevar na di la atención cuantos problema que ta enfrenta mga pasahero na pantalan. We already started our Operation Undas. Our purpose there is not to hold a vessel, but to extend assistance to passengers if they need assistance. We are there since Monday together with the Coast Guard, the PPA, and Marina. We are there, we are wearing our IDs, our T-shirt with mark Marina. So, tiene serious problema na pier, especially na terminal mismo, just approach the Coast Guard, PPA or Marina. Obeto según del Operation Undas, amo para asistir con mga viajeros y asegura que libraw na peligro onde sila munta barko. Aviso del Marina con mga operator del barco y de este capitán para cumplir na mga requerimientos como el completo equipo o facilidad. Debe según bastante el número de mga life jackets para en tal caso tiene accidente, él puede este salvar con mga pasajero y crew. El enfrenta según castigo o más pesado amo el suspensión si hindi según cumpli. If they found out a vessel tiene deficiency, we will again issue a show cause order. So that's why I'm calling natin sa mga kapitan, mga chief mate, as a complete the sa kagamitan ng barko. Please comply with all the facilities and equipment on vessel. Once we found out that there's again deficiency, we again munta con ustedes. Ang buti na hindi kayo man-suspend. Kasi you are the captain, please try to see to it that everything is complete. Evita también según el overloading del mga pasajero, siendo este un violación y peligroso na viaje de un barco. Tiene según inspectors desde la oficina central, el Kentucky ahora na ciudad para inspeccionar y chequear con mga lancha y barco na ciudad. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.